The DC President wantu osauka uyamba kuno kumalawi amene ni mangolankhulapo kulankhula bopanda mantha kuwayimirira Malawi mu ziko la manjanjawidi amene cholinga chawo osakhala kuti kutukula ziko lyayi koma cholinga chawo ndi kuba. Lero zinthu zafika posokonekera ndipo Amalawi mukuyenera muzisankhire nokha chifukwa ngati simupanga chofunikiracho mukasankhaso kawiri manjanjawidi mwapasa mavoti muvutika kwambiri. Tikunena pano manjanjawidiwo akunka khomo ndi khomo madera osiyanasiyana Salima, Dowa, Mangochi, Kasungu, Nchinji, Deza komanso ngakhale ku Southern Region, Eastern Region. Ndikumawuza anthu kuti kodi muzavotera ndani. Mutuuze atanyamula maujeni awo mahadi kava awo mabuku awo manjanjawidi kumafusa anthu kunena kuti muzavotera ndani mukuyenera musamale kwambiri. Ndipo akaona kuti iwewe wanena kuti uzavotera mwina kandi Peter Mutharika kandi Kabambe kandi Joyce Banda sakukulemba zina, koma ukangonena kuti tizavotera Lazarus Chakwera akumakulemba zina ndikukuza kuti siku lovotaro ukangovota iwe uzalandira 50 million. Muziwe kuti limeneyo ndi bodza la nkukhuniza. Ndipo Amalawi musanyengeke iya anthu amene wandiona alephera. Tikunena pano thumba la simenti la kwana 50,000 thumba la simenti. Ndi ndani amene atazimanga atamange nyumba chaka chino ndi khayo amene ali wandale komanso anthu okuba. Anthu awawa alephera kopya. Tangoganizani inuyo taganizani kutereko pakali panopa posachita pompano apita kujeni ku Dwangwa akasegulire fakitale yokuti ndiyosatha akuachita force amwenye kuti mangirirani machini tiapukuse kuti president yaoneke kuti ndi president wanzeru. Ati basi azinama kuti afuna azipanga fetereza andi fetereza kuteko amenya diru fetereza amene atuluke pakali panopa anabedwa nthawi imene ija fetereza uja wosika mtengo wa 15,000 anamusunga wina kuti apangire kampeni. Ndipo kampeni yake ndionena kuti atenga fetereza uja azinena kuti fetereza tamusisa ife ya MCP akhala pa 80,000 ndi amutulusa fetereza wa 80,000 uja koma ndi uja yemwe uja analewa ma 15,000 anachita kumusunga. Amene akundifuna ndifune ine sinimaopa. Lero tilankhulapo nkhani zikulu nkhani za zikulu zofuna kuchenjeza andale chifukwa ulendo umene utikupita uwu ndi ulendo woopsa kwambiri. Koma tisanafike kumene ndafuna ndichenjeze awa amachedwa private secondary school. Private secondary school akuzuza maziphunzisi yawo makamaka ndi summer holiday. Ena akuauza maziphunzisi yawo kuti azikaphunzisa koma opanda salary kumazuza maziphunzisi. Uyi ndi chikhalidwe choyipa kwambiri muziko lino limene mphunzisi amatengedwa ngati ndi opanda ntchito. Mphunzisi sasamalidwa, mphunzisi sapasidwa ulemu, mphunzisi amatengedwa ngati ndi galu. Choncho kuli ma private secondary schools ena amene akuachita force maziphunzisi. Ndipo izizi zikapitirira tibweranso pano ife ngati Malawi First komanso DC tiulule ma private secondary schools amene akuzuza maziphunzisi yawo kumachita force kumakalipira pena kumayimbira foni folokolo kumamawa zibwerani muzaphunzisa ana sama classes kuma opanda malipiro. Komanso nkhani ina imene tikufuna kunena ndikuchenjeza aboma amene anamiza maziphunzisi kunena kuti achita promote. Tikunena pano maziphunzisi wonse amene anachitidwa promoted makalata sanalandire kuti a promotion komanso ngakhale masalaries osonyeza kuti anthu akuyenera kulandira salary ya nyuwani. Zimenezo ndiye kulibeko. Ndiye tafuna tikukuze nino aboma kunena kuti mukamapanga matamanu
musaone ngati anthu ena sakukuonani ya tikukuonani andi mwayamba mafilimu osiyana-siyana ni cholinga kuti anthu akuvotereniso nkhanza zimene mmapanga ngakhale kupanga ulo kwa mavenda nkhanza zoma ndi mukapeza mavenda ndikumalanda nthochi zawo ndikumalanda sapato zawo ndikumalanda mteza wawo zimene jatu mwayimika kayetu kutero kumufuna mwanyengerere anthu azikuonani ngati ndino anthu abwino komwe ndino afiti yeniyeni takhala ndikukuzuzulani kunena kuti inu mukumulanda mzimayi lichero wa nthochi wanteza wabereka mwana afuna akapezeke nakache agulire ufa inu mukuwalanda simunafune kundimvera lero limene mwaona kuti chiseko chakupanani ndi pamene nisopana mukukhanga ndi mukupereka ulemu ati osamalanda anthu awawa amene wawa ni manjanjawidi amalawi samalirani musamale kwambiri anthu amene wandi anthu oyipa kwambiri akufuna kunena kuti azikunyengererani kumakulembani mmakomomu kumayenda khomo ndi khomo kumakunamizani nthawi yawathera zinthu zawavuta osamvaso chisoni ayi ndi chifukwa chake tikunena kuti inu a opposition ndikunena mobwereza inu a opposition takhani pamozi anthu awawa zinthu zawavuta anthu awawa kuwapasaso boma awawa kuteroko siku lokuti mwapasa boma wiki yomweyo akuzakweza mafuta iyi akupanga ndi chinyenga aphunzisi mafuta akuvuta wa zinthu zawavuta akuakaniza maiko G2G uja ndiona komanso aberedwa posachedwa popano makobiri ni manjanjawidi anzawo owapusisa kumanena kuti amene wawandema akatakwezowa za mafuta mbaja akapanga matama kutenga atola nkhani ulendo nawo pakana ku Tanzania kati akalandire mafuta kuteko ulendo uja opita kujeni opita kumpoto huu unali wokuti akalandire mafuta njanjawidi wankulu chepa chaka ndi azinzache koma kumene kujako mafuta aja kunalibeko so mukuyenera kuti musamale kwambiri nkhani yayikulu lero ndikufuna ndimuchenjeze Michael Usi komanso kumuyamikira Michael Usi kunena kuti mukuyenera muchite beef up security yanu maimweneni kumene muliko anthu awa ndi anthu oyipa kwambiri ntchito imene mukugwira yo achenjeza amalawi yoyima pachilungamo anthu ena sakukondwa nayo choncho anthu awawa akonzeka kuti akupange ni chipongwe mukuyenera muchite beef up security yanu chemaikolo anthu ifeyo ngati nzanu nimakukondani do not take everything for granted mukuyenera kuti pamene mukupanga misonkhano yanu yoyima yaoja zachi alibe mulandu komanso pamene mukunena chilungamo cha mbomamu mukuyenera kuti mukhale ndi security yokwanira don't take everything for granted anthu amene wawa ni manjanjawidi anthu oyipa kwambiri ndipo osafuna so kumuopa munthu iyayi osapepesa so iyayi anthu awa ndi okuba ndipo chilungamo chache nchonena kuti aba kwambiri choncho Michael Usi zimene wayambazi amalawi akukondwa nazo ngakhale ena akuuzika ikira kuti imene ndi filimu koma ineyo as long as I know ameneyo ndiye Michael Usi akakuona ngati ndiwe opusa ukamavina muja na uphika zitumbuwa sana ziwe kuti iwe ndi artisti inetu ndakhala ndikuwauza anthu kuti amene amamuziwa Michael Usi si amene mukumuonayi Michael Usi ndi katundu kwambiri Michael Usi anabadwa wanzeru Michael Usi is able ndipo ngakhale anali kuadra anali ndi zache ndipo lero akapena chaka makapangisa press briefing kuti tifuna tikufufuze iwetu uli ndi ma connections ngakhale kunja even imene ukachoka iwe kuuje ni kuadra ndi kukabwera mu UTM sikuti unali tu iwe kapetu iya iwe tu unali more than president nderero ati akufuna ati aziopseza ati IMCP ajina Jesse Kabwera aziopseza kuti aye tufuna tikufufuze muzakampeza munthu akumanena zimenezo akumanena zinthu zimene sana muchulepo zina muziwe kuti munthu uyo ndi wonama munthu uyo ndi wokuba kutero kupamene paja mwaapa na pankorokoro mwaapa na padanzi mwaakanda ndiye ayaluka ndiye akufuna ayuze maferesi kunena kuti
iwe Michael usamanene chilungamo ukungoyenera uime pa chilungamo osamuopa wina aliyense ndipo Amalawi ambiri akukondwa nawe kwambiri chifukwa ziko linosira munthu ziko linosira MCP ziko linosira Jesse Kabwera ziko linosira General Chakwera ziko linondera Amalawi ndipo iwo akamanena kuti utithokoze tinakuchitira zabwino akuyiwala kunena kuti boma ilili linali la tonse alliance ndipo agalu amene wakupanda chilima akanawina kupanda maikaliati akanawina kupanda masangwi akanawina kupanda makondi akanawina kupanda ngalande akanawina kupanda iwe Michael olo ndine ndemwe amene campaign imene inapangidwa ija amene wali kutiko ndi akamanena kuti utithokoze amuthokoze athokozedwe ni ndani iwo ndi amene anayenera kuthokoza chifukwa chini ndi chipani cha nkhanza chimene sichinayenerenso kuti chibwerenso mboma ya koma malemu Saulo mwana ujayo amene chifukwa che sikuziwika pakana lero kuti zinayenda bwanji ndi amene anathamanga ndi amene anachita konvinsi ya Malawi kuti anthu amene wawa abwerere mboma ndipo lero anthu a UTM ndi agalu achina Njawalaja ndi agalu leroli achina Kwesi Msusaja ndi agalu amene ajawo achina Maikaliati aja ndi galu lero anthu osayamika ndi iwowo amene amayenera kuyamika anali iwowo osakhala kuti azikapangisa press conference kunayo tikufuna tikufufuze iniyo musazifufuza nokha bwa matished anu akilimpulini awa mukugawa awa osazifufuza nokha bwa muyambe kaye mwazifufuza inuyo nokha zinthu zimene mwagula inu masiku amene magali moto ujeni matisheti mahotelo amene mukumanga ndalama zimene mukungogawa nazi muzifufuze inu osakhala kuti muzimuopseza munthu amene akungoyima pa chilungamo ndipo Michael you have Malawians following you osaopa makape ngati amene wawa zisiru zenizeni ndipo anthu okupha amene wawa anthu okuba amene wawa nikati mukufuna kumanga mulibwereso munimange ndipo nikakondwereso kwambiri kunena kuti tizipita kumasankho kukaunyolo kena ntakala wanso koma inuyo ndino anthu oyipa kwambiri anthu achabe and you don't even deserve to be voted and ziko linolika nakhala kuti asogoleri amalamulira zikoli ndicho linga kuti azithandiza Amalawi ngati kuna lichipani chimene chinayenera kuti ife sitizayimanso ife tasiya ndale chifukwa chatilephereka ndiye ndino MCP itu so lero munthu akuipangisa misonkhano ndikumauza Amalawi the rot that is in your government ndiye mfuna muzimu opseza kumakapangira ma press briefing atiyamike asatiyambe ife pano asakuyambe neno ndani kulitwa anthu ena omenya kunja kunoko anthu ena ache opshaso kunja kunoko inu ndinu ndani inu agalu ngati inuyo kupanda uji Saulo Chilima muli kutiko inu zisiru kwambiri zisiru mwamba eti ndiye ngati ndipo tu Michael ja size yako tu size yako iweyo zilimbana ndi ifeyo amene ja size yako Michael go and tell the nation the truth koma you must beef up security because akupanga na zinthu za uchisiru agalu amene wawa kaya magazi ajina gadama kaya ndani anthu amene apha muziko lino akufuna be azipitirira nawo ife zimenezo tilibe nazo ntchito Amalawi musamale kwambiri musamale agalu amene wabwera kuti azakuzunzeni zisiru zimene zizi so palibe zopepesa Michael osapepesa palibe sozoyika gear winner and ati uchite resign iyo palibe zochita resign amene anayenera kuchita resign ndi president wawo anachita kunena kuti ndikangopanga 2 years ngati ndalephera ndizachita resign anachita resign lero amva kumva kukoma za ku state house ndalama ango zigonera paliyepo alibe vuto lina lililonse anthu ama BP anasiya kudwala ashuga anasiya kudwala panopa angoja makobi in state house Bon Kalindo the DC mwana woopsya kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.